Esta lavadora tira agua y también hace ruido de los valeros. Y estamos sacando el montón de monedas. Miren, harina de la playa, varilla de brasier, hasta una esclavita de plata, un arete y ganchitos de cortina. Vamos con la tuerca. Esta tuerca gira inverso, o sea, a la derecha es extraer. Le va a dar un buen golpe, no está tan oxidada. Eso sí. Y ahí ya bajó. Ahí va, ya salió. Esta tuerca se quita en sentido del reloj. Ahí está. Ahora vamos a quitar esta tapadera, esta orilla de aquí. Tiene aquí unos clips que se zafan. Quitamos toda para poder quitar la tina. Ahí tiene otro. Ahí quitamos la tuerca y como siempre se van a topar con que quitar la tina de este eje. Este eje es de la transmisión. Esto es lo que tiene que salir. Es una sola parte con la tina. Sacarlo está duro, no lo traten de sacar así. Se calienta un poco aquí para que se dilate. Ahorita vamos a hacer eso. Acabamos de quitar la tina. Nos costó un huevo. Estuvo de la verga. Le dimos golpecitos con mucho cuidado. Batallamos, nos echamos como 2 horas. No es tan fácil sacarla como uno puede pensar. A veces uno la saca muy rápido, a veces está de la chingada. Ni me dio tiempo grabar, pero bueno, ya sacamos la tina. Aquí está la tina. Y ahora estamos sacando la transmisión. Tenemos que sacar todos los tornillos. Tenemos que quitar todos los tornillos. Estos tornillos son de rosca de plástico. Todo lo que uno pueda ver. Y ahorita le enseñamos el sello. Ahora va para afuera. El capacitor. Tenemos un cable. Y aquí está, señores. Este es el sello. Miren cómo está de... Acércate. Miren, ya no sellaba nada. Tiene un juego. Y esto nos mojaba el valero y todo el mecanismo de la transmisión. Ya aquí vemos óxido, que es al girar. El motor, este óxido que ven de este lado, lo tiene del lado donde salpica al girar la polea, porque del otro lado no tiene óxido. Entonces vamos a cambiar este sello, esta rondana. Se nos atora un poquito. Sale el sello. Aquí está, esto hay que comprarlo. No es caro y ya queda la lavadora bien. Aquí el único problema es de que aquí ya tenemos este sonido. Son los valeros. Vamos a... La voy a romper la... Tengan mucho cuidado, ya ven lo que acabo de hacer. Casi quiebro la polea. Y... aquí queremos cambiar valeros, pero esta transmisión está impactada, tiene estos remaches aquí. Vamos a ver si el presupuesto da para comprar la transmisión y nos ahorramos todo este desmadre. Ya viene con sello la transmisión, ya viene con sus valeros y todo nuevo, solamente se le pasa el motor. Entonces vamos a preguntarle al cliente, pero así se hace. Espero les ayude. Ahora sí les hice un video como a ustedes les gusta. Y la verdad yo preferiría que cambiar la transmisión. Le vamos a decir que pues para nosotros conviene cambiar la transmisión para no hacer todo esto. Y entonces, mira, ahí viene, mira, ya salió eso. Ahí viene. A ver. Ya encontramos el sello. Vea que aquí esto ya está deshecho, ya el agua pasa.
El ruido que usted nos comenta es de los valeros que están aquí. Mire cómo suena. Pero esto viene impactado. Esto no se deshace. La pura transmisión sale como en 2,000 pesos, jefa. Y ya le queda bien. ¿Y qué quieren? Que yo les dé ese dinero para que lo compren. Váyanse a la verga, pinche mañoso de la chingada. Para eso me compro una nueva. Bueno. No, ni pedo, güey. Estos son los gajes del oficio. Y pues a veces los clientes no quieren comprar. Ahorita le voy a tirar la onda, pues como si no nos vamos a refinar hoy. Le voy a decir que pues sí vamos a deshacerlo impactado y cambiar los valeros. Creo que salen 60 pesos cada uno. A ver si así sí se anima y que le cobremos unos 300 de ganancia. Ya este día ya la libramos. Entonces vamos a cortar esto y lo vamos a impactar porque ya hasta nos tacharon de... Pero esto vale la transmisión aquí en México, vale como 2,000 pesos. Bueno, este fue el video. Ya ven, hasta una clientita nos salió acá media buena con nosotros. Y ahí nos vemos en el otro video. Ya saben, si les ayudó mi video, suscríbanse a mi canal y bye. Esto impactado. Vemos que se asoma el remache de este lado. A ver, aquí se ve. Y del otro lado tiene la lámina troquelada hacia la tapa. Lo que hacemos con una broca es deshacer el margen del agujero. Inmediatamente se siente cuando ya se paró. Ahí está. Y vemos ese lado, se ve claramente ahí, como sin mucho esfuerzo se libera. ¿Ya vieron? Y así hemos estado sacando todos. Ya vamos por el otro. Cada esquina de la tapadera tiene, cada esquina tiene 2 remaches. Ahí está. Listo. Y ya tenemos separada las tapaderas. Lo que vamos a hacer después es poner unos tornillitos con tuerca, como ya les había comentado, para que quede. Lo que acaban de ver ahorita es una broma. Estoy en mi casa, supongo que ya lo imaginaron. Ahora vamos a sacar la polea. Y aquí con nuestro compañero ya quitamos el seguro aquí. Lo vamos a guardar donde no lo vayamos a perder. Y quitamos la polea. Su rondonita tampoco hay que perderla. Y esto ya lo tenemos liberado con el adaptador de puntas. Hay que extraer los tornillos del capacitor. Ahí está. Ya no tenemos nada que nos estorbe. Ahora tenemos otro seguro aquí, si lo pueden ver. Aquí está, este seguro está deteniendo el valero junto con la tapa. Y pues hay que sacarlo. Pero primero hay que sacar la carcasa. Esto sale con golpecitos. Pero golpeando aquí se expande el metal. Nada más. Ahí está. Aquí tenemos un valero. Tenemos que acabar antes de que cierren la tienda. Aquí pueden ver. Este es el que tenemos que cambiar. Este es el que tenemos que reemplazar. Y pues ahora vamos a sacar el de aquí. Vamos a hacer la misma maniobra. Ponemos por acá. Entonces no. A ver, el otro lado. A ver. Los costados.
Ahora nada más golpeamos aquí sujetando la transmisión, porque se te puede caer y quebrarla. Cambiamos de lugar. Ahí está. Ya salió. Ya estamos desarmando lo que no se puede desarmar. Vemos que este corre más bonito y este hasta se traba. Pero esto no es lo difícil, amigos. Lo difícil es sacar el valero del engranaje. Eso vamos a hacer ahorita. Aquí pegándole poco a poco y girándolo con mucha paciencia. Vamos sacando el valero, ya va caminando. Y así hasta que salga. Veamos los valeros. Ya pusimos el seguro. Valero nuevo. Y aquí lo llegamos. Entonces esto ya está. Aquí ya vimos cómo cortamos los remaches. Ahora lo alineamos. Y con una broca de 1/4 hicimos las perforaciones aquí. Y ahora con tornillitos con tuerca, como estos, simplemente ponemos aquí y reconstruimos la transmisión. Ahora con mucho cuidado tenemos que meter los valeros de nuevo en esas cavidades y armarlo. Ahorita les enseñamos cómo queda. Ya estamos metiendo el valerito con mucho cuidado. Puros golpecitos leves que vayan poco a poco. Ya está, ya terminamos. Aquí están las tuercas. Vemos que nos quedaron bien centrados los remaches. Aquí están centrados como debe ser. Aquí están las tuercas. Ya tiene los valeros. Ahora lo giramos. A ver, así. Lo giramos y ya no suena. Está perfecto. Ahora poner la polea y volver a poner el sello y casi terminamos. El retén usado y aquí ya tenemos el nuevo. Ya nada más lo colocamos en su lugar. Y ahí nos queda. Así quedó la transmisión. Con sus valeros, ya no hace ruido. Y ahora simplemente la metemos a su lugar. Ya la estamos poniendo. Apretamos todos los tornillos de manera que no se nos olvide ninguno. Ya pusimos el capacitor. Conectamos el capacitor, el sensor de velocidad y el motor. Y ahora la levantamos. Así nos queda. Con el sello nuevo. Ahora ponemos que no se nos olvide. Antes de poner la tina. Y ahora la tina. Está. Después no se nos olvide poner esta piecita y por último la tuerca en esta posición. Recuerden que es contraria. La apretamos. Unos golpecitos.
y queda. Ya no hace ese sonido, completamente silenciosa. Después se coloca este aro, si está marcando los minutos. Ya nada más ponemos esto que debe venir aquí. Ahora ponemos la base del agitador aquí. Y aquí lleva su tornillo. Pero no se les olvide que lleva un sello. Aquí. Lo apretamos. ¿Dicen grabar? Y ahí queda. Ya está. Ahora ponemos el agitador. Este agitador no lleva un tornillo en el centro ni nada. Este agitador solamente va a presión. Solamente hay que ver que queden en su lugar. Y lo ponemos. Hacia abajo con fuerza. Y ahí está. Ahora solamente ponemos la tapa y conectamos los conectores y la manguera de nivel de agua. Ya la tenemos de nuevo en su lugar. Ya conectamos las mangueras de agua fría y caliente. Y no volvemos, que ahorita vamos a ver. Ahí está trabajando. Aquí está bien sucio. Se nos olvidó limpiar esto. Esta función ya nos da la mitad de las buenas noticias. Lo que falta es a la hora de centrifugar, que si nos queda un poco desalineado la tina, podría hacer mucho ruido o incluso golpear. Entonces ahorita que empiece a centrifugar vamos a grabar. Ya está centrifugando y pues quedó bien. Ya la limpiamos.